Prva misija u svaki GTA. Znači ljudi, evo nas u GTA 3, znači idemo prvo start new game, pošto treba da započnemo novu igru. Dobro, ove prve cutscene me ne zanimaju. Ok, treba da uđemo ovdje kod ovog ovdje brata u Kurumu. Pre par dana sam okačio klip posljednja misija u svaki GTA. Tako da sam teo da snimim i prvu misiju u svaki GTA. Jest da sam taj klip snimio pred 3 godine, ali želeo sam ponovo da ga snimim da bude lepši, kvalitetniji. O, ljudi, kako je zeznutog da se igra GTA 3 sa ugašenim frame limiterom. Je sad treba ovdje dvojica da se presvuku. Joj, ovo kada krene sporo u rikverac ovdje. Je sad treba da odemo kod Luigija. Evo, došli smo kod brata Luigija. Luigi's Girls, tako se zove prva misija u GTA 3. Ok, sad treba da idemo, da nađemo, da uđemo u vozilo i da pokupimo Misty. Ok, Misty je tu blizu, negdje kod ove ovdje bolnice. Jesse Misty, aj ulazi u kola. Vidi ona ovdje što šeta, znači odugovlači, znači njoj je sve ravno. Ok, sad treba da dostavimo ovu Misty do Luigijevog kluba. Evo ga, još malo smo tu stigli kod Luigijevog kluba. Evo, dostavio sam ovu Misty do kluba ovog ovdje, kod Luigijevog kluba i tu smo prešli prvu misiju. I na redu je sada GTA Vice City. Nas ljudi ode u GTA Vice City, znači sad treba da odemo do hotela našeg. Znači evo, tu smo blizu ispred ovog ovdje hotela, to jest ovog Ocean View-a i treba da uđemo ovdje. Dobro, znam da tu treba da sačuvam, gore treba kao da pričam sa Sonyjem preko telefona. Dobro, ok, sad treba da odemo do ovog ovdje Ken Rosenberga i da odradim misiju kod njega, pošto je to prva misija u GTA Vice City-u, tako kod njega. Evo, stigli smo ovdje kod Ken Rosenberga i misija se zove The Party, ok. Ne zanima me ove njegove žute minute kad ga uvati. Treba da idemo da se presvučemo. Evo, došli smo ovdje do ove prodavnice sa odećom. Ok, ukrašću ovome ovdje motor, pošto što da ne. Ok, sad treba da odemo tamo do Kolonelove jahte na dokovima. Došli smo na ove dokove. Ok, sad treba da pokupimo ovdje Mercedes i treba da je odvezemo do onog onde kluba. Evo, blizu smo tog kluba. Evo, došli smo do ovog ovdje kluba. I eto, tu smo prešli prvu misiju u GTA Vice City-u. I sada je na redu GTA San Andreas. Evo nas ljudi u GTA San Andreasu, znači sad treba da dođemo vamo do Grove Streeta i da započnemo prvu misiju. Grove Street. Boom. Evo, stigli smo do Grove Streeta, evo da startamo misiju, znači dobro, znamo ovo već sve kako treba, znači ok, sad treba da bežimo od ovih ovdje palasa, pedera. Gde je Sweet, pobego mi Sweet, ajde Sweet, nemoj da zabušavaš ko što obično znaš. Samo nemojte balasi, molim vas da me porokate, ne bih mi značilo. Jao, pucaj me ova braća. Ajde, gde si Sweet, pobego sunce li ti poljubim. Evo ga, ode Sweet vamo, treba da pratim ovoga, ali nećemo ga pratiti, nego ćemo prvo otići i ubit ćemo ovu dvojicu balasa, pošto da nas kasnije ne juri onaj njihov auto. Nemoj samo policija da me uhapsi, ne bih mi to načelo. Ok, samo da me ne uhapsi ovaj policajac. Dobro nije. Sad treba da pratim ovog rajdera. Ajde rajderu. Vidi ga gde se zaglavi čovek. Ajde rajderu, malo to brže. Nemam čitav dan. To rajderu, tako samo piči. Toko smo propali da je Big Smoke brži od nas. Evo, stigli smo ovdje na naše mesto. Vidi kako se klate. I eto, tu smo prešli prvu misiju u GTA San Andreasu. Sad je red na GTA Liberty City Stories. Evo nas u GTA Liberty City Storiesu, znači ovog ovdje Vincenza treba da odvezemo do safe house-a, to jest do naše kuće. Evo, tu je blizu iza ćoška ova naša kuća. Evo, stigli smo očas posla tu. Treba da uđemo u kuću i da se presvučemo. Ovo malo otmenije odelo, dobro, to sve znam. Dobro, evo, presvukao sam se u malo elegantnije odelo. I sad treba vamo da se vratim skroz do ovog ovdje čoveka nazad, to jest do Vincenza. Nazad do kola treba da se vratim. I treba da dođemo tamo da odvedemo Vincenza na njegovo radno mesto. Evo, bližimo se polako toj lokaciji gdje treba ovoga Vincenza da ostavimo. Evo, došli smo. I eto, tu smo prešli prvu misiju u GTA Liberty City Stories. Znači, nije nešto bog zna duga misija, ali šta se radi? Sada je na redu GTA Vice City Stories. Evo nas ljudi u GTA Vice City Storiesu. Ok, sad treba da odemo do terminala na aerodromu. Evo, polako se bližimo do ovog ovdje terminala. I evo, stigo sam. Sad treba da plivam do obale i da nas ovi ovdje ne ubiju. Ok, sad treba da dođemo do kasarne. Ajde, preskoči to, prijatelju.
Sad treba da dođemo do baraka, dostavimo paket. Sad treba da uđemo u barake. I eto, tu smo prešli prvu misiju GTA Vice City Stories. Znači misija nije nešto bog zna duga. I sada na redu GTA 4. Evo nas ljudi u GTA 4. Sada treba da odvezemo Romana do njegove vile, ko što je on rekao. Evo, polako se bližimo Romanovom apartmanu. Ok, koči, sad tu treba da parkiram auto. Evo nas ovdje u kući. Ok, dole nam se pojavila Romanova misija, to jest prva misija. Sad treba da ukradem auto. Koči, prijatelju. Koči. Ti, baš ti. Daj auto. Izlazi bre napolje bre. Ok, sad treba da dođemo do Romanove propale taksi kompanije. Evo, došli smo do ove Romanove kompanije. I sad treba da uđemo ovu krntiju od njegovog auta. I treba da ga ostavimo na nekom mjestu da čovjek može da se kocka. I naravno sve da spiska. Ti si dobar u ovoj igri. Evo, došli smo do ovog ovdje odredišta gdje Roman može kod čovjek da se kocka i da sve prokocka. Evo, dao nam je čak i telefon njegov i treba da sačekamo one zelenaše, pošto ga zelenaši jure, znači čovjek ima problem sa zelenašima. Šta hoće ovaj Roman, brate, šta me zove? Dobro, treba da čekam zelenaši da se pojave. Samo gdje su oni? Ovo su oni, ja mislim, jesu li? Da, pak je treba da pozovem Romana. Romane, ajde dolazi pre nego što te ovi nisu ukokali, ovi zelenaši. I ne bih mi to značilo. Nekako nisu baš druželjubivi. Begaju od ovih pre nego što me nisu ubili. Evo, pobegli smo im, više nam neće praviti problem, ja se nadam, a pravit će nam problem. Evo, došli smo do ovdje Romanove propale taksi kompanije i tu smo prešli prvu misiju u GTA 4. I sada je na redu GTA 5. Evo nas ljudi i u GTA 5 prva misija, znači ovo već vi dobro znate kako ide ovo, znači otvaraj prijatelj, otvaraj ćelavi, nemoj da me nerviraš. Ajde, ulaz tamo. Ulaz, prijatelj, ulazi ti. I ti ulaz tamo, šta si lego? Šta si lego, ćelavi, ajde ulaz tamo. Nemoj da te sanjam. Ok, sad treba da aktiviram bombu. Ode sve, znači puče sef. Sad treba da uđemo u sef i da pokupimo pare. To, kupi keš. Motor, ok, 180.000. Vidi ovaj šta nam napravio sa čekuše, pa ne može prijatelju. Prebacuj se na Trevora, rokaj ovog brata, stani tu iza ove kutije, ti postavljaj tamo taj eksploziv, pukne eksploziv, otvaraj ta vrata, rokaj se sa Murijom koliko god doćeš, ode ovi ćelavi, ode još ovi ćelavi, mrš bre, šta će ovaj, vidi ovaj šta se sakrio. Prijatelju, ne možeš od mene da se sakriješ. Odoš i ova dvojica, odoš i još ova dvojica, ode i ova dvojica, znači odoše svi živi. Ok, dolazi do ovih ovdje kola, ulazi. Sad begaj. Mrš bre tamo Murio, šta ćete od mene? Skreći ovdje, ja evo ga voz. Skoro nas voz ubio, druže. Sad možemo da se bijemo s ovim, ali ja se neću biti, samo ću otići vamo pozadi. Gdje si pošla? Evo ga, pobeže Trevor, on. I tu smo prešli prvu misiju u GTA 5. Lajkujte video i subajte se na kanal. Boss.